Sinar Harba pimpinan Bang Martin. Tepuk tangannya dong. Ntar bakal kali bang. Main di sini, Bang. Iya. Jadi sebelum ada acara ini, sebelumnya mereka mengikuti Gimana? Sanggar Harba pimpinan Bang Martin. Ayo kita jalan. Oke, dikasih jalan. Awas, ondel-ondel bisa ngeliat itu. Waduh, nggak bisa turun dari tangga. Oke, tepuk tangannya dong. Tangannya dong. Halo, bang abangku. Wow, Ya, terasi nih. Bang Boim. Ya. Ini alat musiknya bagaimana, Bang Boim namanya? Nah, ini namanya perpaduan apa nih? Oh, Bambang Kromong minimalis. Iya. Iya. Hey. Ini kencang. Sebegini ya. Asik. Up, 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 up. Hey, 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 hey. Semangat nih, semangat. Mantap. Ini Bang Boim, katanya ini dari binaan Suku Dinas Kebudayaan Betul. DKI Jakarta. Betul sekali. Ini sebagai contoh, contohan buat seniman menikmati ya kan. Ya. Yang namanya ondel-ondel katanya kami dari Jawa, dari kampung. Ada berhasil menjadi lebih berwibawa. Asik. Ternyata personil-personilnya itu muda-muda, Bang Boy. Muda-muda. Iya. Contohnya yang pakai baju ini nih, yang pakai peci biru. Biru. Iya. Ini paling muda. Iya. Boleh Abang None cangcingnya Babe mau berpartisipasi, mau joget bareng, mau kasih nominal yang sedikit-sedikit. Ayo, buat pengunjung yang mungkin mau nyawer, silakan langsung saja dia. Boleh nyawer, Bang Boy? Boleh nyawer. Boleh nyawer? Boleh. Waduh. Pokoknya kalau yang nyawer kita doain. Betul. Dari Bekasi nomor tahun sama. Cakep. Beli kita orang janda. Artinya? Saya ucapin terima kasih yang udah nyawer. Mudah-mudahan rezekinya berlipat ganda. Amin. Hey. Arah. Ya. Iya.